Sobat Farma, kali ini saya akan mereview obat batuk pilek Huvagrip. Simak videonya. Batuk pilek dan juga demam sering terjadi pada anak-anak, apalagi cuaca ekstrim seperti sekarang ini. Untuk mengatasinya, Anda bisa menggunakannya Huvagrip PP yang berwarna hijau seperti yang terlihat di video. Ini adalah Huvagrip batuk pilek. Kemudian keterangan pada dusnya indikasi untuk meringankan batuk tidak berdahak dan juga pilek. Kemudian sebelum menggunakan, Anda kocok terlebih dahulu agar kandungannya itu lebih merata dan lebih efektif. Untuk aturan pakai, Anda bisa membaca brosurnya terlebih dahulu secara detail teman-teman. Nah, untuk anak usia 2-6 tahun 3 kali sehari setengah sendok takar. Untuk anak usia 6-12 tahun 3 kali sehari 1 sendok takar. Sirupnya berwarna merah dan juga terdapat rasa manis karena ini untuk anak-anak. Kemudian bisa juga digunakan pada orang dewasa atau anak usia 12 tahun dengan menambahkan takaran minum, yaitu sehari 3 kali dengan sekali minumnya 2 sendok takar. Terdapat brosur di dalam dusnya, Anda bisa membacanya lebih detail dan juga lebih rinci lagi dari kandungan, manfaat, serta aturan penggunaan, kontraindikasi, dan juga efek samping. Untuk membelinya, Anda bisa beli di toko apotek maupun toko obat ya teman-teman, dan juga tersedia lewat online juga. Untuk sirupnya 60 ml seharga kisaran 18 ribuan saja. Ini efektif untuk mengatasi batuk dan juga pilek pada anak-anak teman-teman. Inilah Huvagrip PP dengan isi kandungan dextromethorphan HBr, pseudoephedrine HCl, chlorpheniramine maleat. Huvagrip PP ini cukup efektif untuk mengatasi masalah batuk dan juga pilek pada anak-anak. Demikian review singkat kali ini, semoga bermanfaat untuk kalian semua. Dukung terus channel OK Farma dengan klik subscribe, like, komen, dan share. Terima kasih.